Hukum wanita cari nafkah. Yang namanya ureueng inong meunyoe bahasa Aceh peurumoh kan? Peurumoh artinya ureueng jaga rumoh. Meunyoe ka na suami, keupeue gobnyan mita nafakah? Cuma itanyoe ureueng agam beu-o mita dara barô nyang ka PNS. Honda ka na, Honda dikredit lé ureueng inong, 'oh beungoh jih ijak u kantô, itanyoe peugöt susu keu aneuk di rumoh. Watèe trok jiwoe, tuka keureuja, cok Honda, lakèe péng ngon bloe rukok, jieb espresso, teubiet geutanyoe. Nyan agam beu-o. Jadi peraturan dalam agama, ureueng agam nyang menafkahi peurumoh. Kecuali suami meninggal, na aneuk, ayah keu ureueng inong hana lé, hana soe bantu untuk nafakah, nyan boleh untuk mencari nafakah kepada keluarga. Saleuem geuseubut nama, "Assalamualaikum Zaidun." Nyan meunyoe ka geukhusos keu ureueng nyan, keupeue taseubut geutanyoe laén? Gobnyan hana galak geudoa-doa ureueng laén. Kan jawaban kan doa, "Waalaikumsalam," doa kepada kamu sejahtera pula. Jadi geutakhsis saleuem kepada si Zaid, itanyoe taiyue mantong, teunang-teunang mantong. Cuma meunyoe tatem seuôt ateueh nama jamak, "Assalamualaikum," nyan boleh-boleh saja. Tetapi meunyoe kheun, "Assalamualaika ya Zaidun," nyan hana rôh lé geutanyoe. Ka khusos. Meunyoe bunoe, meunyoe kum, rôh geutanyoe mantong. Nikah, nikah 5 bulan. Talak tiga. Hawa, wolong. Itanyoe nyang paloe, yoh koh lom tameukawen cukup galak. Agam galak keu ureueng inong, inong galak keu ureueng agam. Pakon? Pak Syekh. Nyang keureuja Pak Syekh. Begitu ka haleue Pak Syekh, keudeh bak espresso tadi. Hana pike lé kareuna ka haleue. Dikeureuja lom Pak Syekh bunoe, di saat ka haleue, mita cara beungéh. Óh beungéh, taleuek lhèe aju, na abéh. Óh lheueh ka taleuek lhèe, Pak Syekh keureuja lom. Ipeugalak lom keu ureueng inong bunoe. Nyan keuh biasa di lapangan lagèe nyan keujadian. Óh watèe beungéh, taleuek lhèe aju, óh lheueh tataleuek lhèe, setan ka iwèh, digoda lom untuk peugalak. Meunyoe masalah payah meukawen laén lheueh taleuek lhèe, nyan sareh ayat. Alah ujong mantong lôn cok, nak yakin, kareuna meunyoe hana lôn peugah ayat, hana yakin. "Falan tahilla lahu hatta tankiha zaujan ghairah." Sareh ayat. Nyan beurangkapeue golongan mantong, masalah meukawen laén, baru jeuet meunikah ngon suami nyang menceraikan dengan talak tiga, hana beurani diingkar kareuna sareh ayat. Uram tapi han teupeue. Ujong mantong ka jeuet, nyang maksud bak ujong nyan. "Falan tahilla lahu." Tidak halal wanita tersebut baginya suami hatta tankiha zaujan ghairah. Di Iblih dipeulaku ureueng laén. Nyan ka ikeureuja Iblih, Iblih manusia teuma. Taleuek lhèe sigoe kheun, hana jatoh lhèe, jatoh saboh. Nyan ka ikeureuja lé laén. Meunyoe taleuek lhèe payah peucina buta, nyan jeulaih ayat. Jiwét rot taleuek lhèe hana jatoh lhèe, jatoh saboh. Ci neupike siat. Lôn taleuek gata lhèe boh taleuek, jatoh saboh. Kiban jipeubangai geutanyoe lé. Lhèe satu, peue matematik nyan. Hana meurumpok. Sikula lôn jameun hana, sikula awak inoe mungken lhèe saboh. Berarti nyoe peumikiran lôn, meunyoe cocok neutueng, hana cocok neuboh lam bageue. Péng han jipeugöt, péng ôn. 5, 10, 20. Payah saboh rupiah mandum. Berarti meunyoe peureulèe 10 rupiah, 10 ôn. Nyoe peureulèe taleuek 303 boh, lôn taleuek gata saboh taleuek, lôn taleuek gata saboh taleuek, lôn taleuek gata saboh taleuek, nyan barô 103. Ya? Peue muphom nyan, cok peue suluh. Nyan keunan rhot jeuet. Jadi hana cara. Meunyoe ka jatoh taleuek lhèe, boh sigoe kheun, boh lhèe goe kheun, teutap hana haleue ureueng inong nyan keupada suami nyang taleuek bunoe, sehingga isteri nyan kawin laén. Bèk takheun Cina buta ka that-that. Kawin laén. Lheueh kawin laén, pertama lalu iddah dengan suami pertama, nikah dengan suami yang kedua, dan terjadi hubungan intim, beuhabéh-habéh gaih. Hanjeuet cilét-cilét. Nyoe cilét-cilét ansah. Ubé na gaih peuleueh mandum. Lheueh nyan, taleuek. Lalu iddah, baru menikah, keurujuk dengan suami yang pertama. Nyan ata geutanyoe, azwaja. Ata gob, lagèe jih. Sigoe kheun jatoh saboh, jirunyok lom. Nyoe nyang paloe, oh, keujadian di lapangan, na ureueng nyang tem peurunyok. Kadi peue, kadi liar. Nan liar. Lagèe leumo kleuet laju. Huköm uang makan puasa. Nyang payah tatanyong, bak ureueng jok uang makan bak gobnyan keureuja, na musti dimakan uang nyan? Uang makan kan nama. Makannya kapan? Kapan saja. Kalau puasa ya tidak makan siang, makan malam. Makan cit. Jeuet cok hana peue-peue. Cuma meunyoe ka ikheun lé ureueng bi, nyoe uang makan siang, uang makan siang. Tidak boleh makan malam. Meunyoe tatem tanyong, kalau malam bisa? Teuntang jamaah tabligh, nyan le that ureueng-ureueng peugah macam-macam dum. Nyang paih bak ureueng nyan tatanyong. Idroeneuh na bermazhab, nyang geujaweueb na ka beutôi. Kalau nyan iktikeuet ata lam lagu saat nyoe aju. Jeuet kan? Iktikad Asy'ari, hanjeuet lôn. Fikih Syafi'i, tasawuf, oh, ka salah. Tasawuf Ghazali. Nyan jalur geutanyoe nyan, jalur Ahlussunnah wal Jamaah. Ditanyong bak ureueng nyan, idroeneuh na bermazhab, oh, hana, lôn mujtahid, nyan bèk ikot. Karena ka geupeugah lé ulama hana lé mujtahid inoe, nyang na muqallid. Iktikeuet tauhid salasah geupeugah nyan. I kamoe Tuhan upat, geuwèk-wèk aki di ateueh aras. Nyan di luar jalur geutanyoe. Karena jalur geutanyoe Allah na tapi hana upat. Meunan cit teuntang tasawuf. Tasawuf geuhnyan na ulama droe geuikot. Kadang-kadang Muhammad Ilyas keudeh. Nyan bèk neupatéh, karena di luar jalur Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe tanyoe peugah salah, nanti salah tanyoe. Jadi nyang leubeh teupat bak ureueng nyan taselidiki teuntang iktikad, fikih dan tasawuf. Meunyoe mantong di jalur Ahlussunnah wal Jamaah, ya beutôi, meunyoe ka menyimpang, hana lé beutôi. Demikian. Masalah Wahabi, trép that ka hana soe karu. Yang bahwa nisbah kepada Muhammad bin Abdul Wahhab. Akhir-akhir nyoe dalam Facebook ka na ureueng nyang sanggah keu Muhammad bin Abdul Wahhab. Jadi, tanyoe taikot nyang ka trép, ya. Nyang ka trép dan na keterangan-keterangan bahwa na saboh gerakan di dataran tinggi Yaman, Najdi, oleh ureueng Inggris atau Yahudi, dimita ureueng nyang kreueh pendirian, berani melawan ayah dan abangnya. Iteumeung. Oh, iteumeung dididik sehingga beliau menentang dengan ayah, ayah Ahlussunnah wal Jamaah dan abang pih Ahlussunnah wal Jamaah, sehingga sanggup mempengaruh saboh negara, yaitu Najdi, gubernur tunduk kepada Muhammad bin Abdul Wahhab, sehingga akhirnya digerak saboh peperangan untuk memusnahkan hal-hal yang geuanggap suci lé ureuëng awai, termasuk kuburan-kuburan di Ma'la, han jeuet lé meubeudôh tanoh, peusaré mandum. Seluruh tempat-tempat yang dianggap oleh ureuëng awai keramat dimusnahkan mandum. Sehingga salah satu ciri khas daripada gerakan Wahabi adalah takfiri, menganggap orang lain yang tidak sesuai iktikad dan amalan dengan mereka adalah kafir. Nyoe ciri khas. Kiban beuet Quran bagah-bagah. Nyan lagée jak cit, na jak meulék, na jak bagah-bagah. Beuet lagée nyan cit, na beuet meulék, na beuet bagah. Cuma lagée jak bagah bunoe kan na peuraturan cit. Kon óh watée bagah hana lé peuraturan. Peuraturan tajwid teutap na. Karena mat, kena mat, mat na lhée aléh. Meunyoe lhée aléh nam harkat. Mana harkat? Geurak. Meunyoe bacaan lambat, tentu geuraknya pun lambat. Meunyoe bacaan cepat, teuntée geurak pun cepat. Jadi, neukalon ureuëng nyang beutôi beuet, teutap na mat. Óh tapeulaku di geutanyoe, saré mandum nyoe inoe nyang jeuet keu masalah. Óh beuet Yasin tanyoe beuet ramé-ramé nyan. Hana mat nyang lhée aléh, meunyoe na tinggai sialéh, nyang sialéh gadôh. Nyang inan nyang reuloh. Jadi, beuet tajam, beuet bagah hana geularang, tapi harus memelihara tajwid. Nyang meutasydid teutap meutasydid, nyang mat teutap beuna mat.